Nyob zoo txog kuv ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuj muaj ib tug niam tsev nws kuj tau muaj ib zaj leej neeg tuaj rau kuv kom kuv muab piav saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los piav zaj leej neeg no, thov nej caw nej sawv daws sib cog los mloog thaum pib kom txog thaum xaus. Zaj leej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias, vim niam txiv txiav kev hlub, kuv thiaj ua siab mus yuav txiv tseg koj. Nyob li ntawm kuv, kuv yog ib tug ntxhais txom txom nyem xwb, ho nyob li ntawm kuv tus hluas nraug nws kuj yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj, ces nws niam thiab nws txiv kuj tsis pom zoo wb los sib tham. Wb kuj sib tham tau ib lub xyoo ntawd thiab, tab sis thaum nws niam thiab nws txiv paub lawm, nws niam thiab nws txiv kuj muab wb txiav tsis pub wb sib tham lawm. Yog li ntawd kuv tus hluas nraug los nws kuj kawm ntawv, ho kuv ces yog ib tug ntxhais ua liaj ua teb xwb, kuv txom txom nyem, ces lawv tsis pom zoo tham kuv na. Ces lawv thiaj txiav lawv tus tub kom txhob tham kuv. Sim neej no nws thiab kuv wb sib hlub sib pab tshaj plaws na. Wb mus liaj mus teb los nws yeej pab kuv, ho mus pov zog teb nws yeej nrog kuv mus tib si. Tab sis txij thaum nws niam thiab nws txiv paub hais tias yog tham kuv no ces nws niam thiab nws txiv yeej tsis pub tham kuv li. Nws tuaj ntawm peb tsev ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej hais rau nws hais tias, koj tsis txhob tuaj tuaj, koj niam thiab koj txiv lawv tsis pom zoo tham ib tug ntxhais txom txom nyem li kuv tus no, es kav tsij mus tham tus muaj muaj. Yog koj tuaj ntau no ces ntshe lawv yuav cem cem kuv tus ntxhais mus puas rau peb. Yog li no ua ib siab kav tsij mus nrhiav tus neeg muaj nyiaj es thiaj hlub tau nej mog. Kuv niam yeej hais hais li ntawd rau nws, ces nws kuj teb rau kuv niam hais tias, txawm txom nyem los tsis ua li cas, yuav tau mas khwv xwb, es kom kuv tsis txhob xav ntau ntau thiab kom ua tib zoo hais kuv kom kuv nkag siab. Tus hluas nraug kuj hais li ntawd rau kuv, tab sis nyob li ntawm kuv tus kheej ces kuv yeej hlub nws thiab nyiam nws kawg. Wb sib hlub puag thaum kuv yau yau, nws tseem yau yau thiab. Kuv hnub nyoog muaj 13 xyoos, ho nws hnub nyoog muaj 14 xyoos xwb. Wb kuj tau sib tham ua ntu zus los tau ib lub xyoo ntawd. Sim neej no kuv tus hluas nraug no yeej hlub kuv tshaj plaws li. Peb mus luaj teb ua nplej tej ces ib yam tias peb pov zog ntws xwb yom, peb ob peb leeg coob coob leej ntawd mus ua teb, tab sis yog hais tias kuv ncaj kab es ntxhov ntxhov na, ncaj kab ntxhov ntxhov ntawd ces kuv tus hluas nraug yeej hais rau kuv hais tias, koj los ua kuv kab tom no es cia kuv luaj qhov ntxhov ntxhov tag es kuv mam los luaj kuv qhov no rau yus xwb ces yus yeej zoo siab hais tias nws yog ib tug hluas nraug zoo thiab pab pab yus kawg. Qhov twg fab fab, qhov twg ntxhov ntxhov los nws kuj pab yus ua tsuag tsuag tag es kom yus ua qhov do do ua ntej. Yog li no nws kuj hlub kuv thiab kuv kuj hlub nws thiab. Txawm tias nws niam thiab nws txiv cem cem wb tas zog los wb yeej tseem nyiag sib tham thiab na, rau qhov tias yus yeej tso tsis tau nws tseg ho nws yeej tso tsis tau yus tseg yom. Rau qhov tias nws mus kawm ntawv lawm los nws tseem yuav tuaj tim tsev tuaj saib yus ib muag nws mam mus kawm ntawv lawm. Ho nyob li ntawd yus ces niaj hnub mus ua teb xwb, rau qhov tias yus lub neej txom txom nyem ces yuav tau ua liaj ua teb es thiaj tau noj. Ho nyob li ntawm kuv tus hluas nraug, nws niam thiab nws txiv muaj muaj ces lawv yeej tsis ua liaj ua teb li, lawv tsuas yuav mov noj xwb. Ces kuv niam tseem hais rau kuv hais tias, me ntxhais, yog hais tias koj yuav mus yuav tus no xwb ces tsum na, rau qhov tias lawv yog ib cuab neeg muaj muaj tas zog li. Ces yog koj mus yuav tau ces ntshe lawv cem cem peb tas zog na. Kuv niam tseem hais li ntawd rau kuv ces kuv thiaj hais tias, kuv niam, kuv twb tsis tham thiab os, tab sis nws tuaj lam txuas lus xwb os, kuv twb tsis nrog nws nyob los. Dhau no mus ces kuv txiav txim siab es kuv mam tsis nrog nws nyob los. Kuv yeej teb li ntawd rau kuv niam. Kuv tus niam laus thiab kuv tus nyab nkawd los kuj los hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob tham tham ib tug Hmoob uas luag niam thiab luag txiv tsis pom zoo, Es yus pheej mus tham li no, tsam lwm hnub luag yuav tau es luag tsis hlub es luag yuav cob cob luag tus tub. Kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv tej nyab tej nus, kuv tej niam laus lawv yeej los hais tej lo lus no rau kuv, ces kuv yeej paub hais tias zaum no kuv cov neeg ib yam hais tias yus yog neeg txom txom nyem ces lawv los qhia qhia kom yus txhob tham no. Ces kuv thiaj teb rau kuv tus niam laus thiab kuv tus nyab lawv hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, txij hnub no es kuv mam li tsis tham lawm os. Kuv mam ua ib siab kom tau li lub siab xav, thiaj tsis raug raug luag tej cov neeg muab cem cem yus. Kuv kuj tau teb li no rau kuv niam thiab kuv txiv, tab sis vim yog txoj kev sib hlub es ho tso tsis tau nws tseg, es thiaj li ua yus lub siab mob tag npaum li no. Ces dhau peb hnub tom qab ntawd kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias, kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv tus nyab tus nus thiab kuv tus niam laus, yog li no, nyob li no nyob dhau lawm ces cia kuv mus nrog kuv tus niam laus thiab kuv tus txiv laus lawv nyob es nyob ib ntus kuv mam li rov qab los, rau qhov tias peb nyob li no ces ntshe lawv yuav tuaj cem cem kuv tas zog es kuv yuav tsis paub nyob li thiab os. No ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj kam kuv mus nrog kuv tus niam laus lawv nyob rau pog pem toj siab lawm. Ces hnub no kuv tau ncaim nws mus nyob rau toj siab, kuv kuj tsis qhia nws li thiab, rau qhov tias yog qhia ces ntshe yuav mob mob lub siab ces yeej tsis qhia nws li nawb. Ces kuv thiaj ua ib siab ncaim nws mus nyob rau pog pem toj siab, mus nrog kuv tus niam laus lawv nyob ces mus ua liaj ua teb thiab mus ua pob kws tej muag na. Lawv ces lawv nyob toj siab ces lawv mus ua pob kws thiab lawv ua qos ntoo tej ntawd muag. Kuv kuj mus nrog nws nyob tau lub neej kaj siab, ua rau kuv cia li hnov qab zuj zus ntawm kuv tus hluas nraug mus lawm. Yog li no, sim neej no yog sib ncaim li no mus ntshe yuav ua ib siab es tsis txhob los sib ntsib lawm, es thiaj li tsis mob mob kuv lub siab kom kuv tsis txhob pom koj. No ces kuv tus hluas nraug nws nyob nram tsev, nws kuj nug kuv tus niam laus lawv, lawv kuj qhia hais tias kuv tuaj pem kuv tus niam laus lawm thiab. Yog li no, nws kuj tau hais tias nyob rau qhov twg es mus pom deb ntawm kev tsheb rau pem lub zos ntawd. Kuv tus niam laus kuj qhia rau nws hais tias mus deb thiab os, tab sis koj txhob nug nug, txawm tias nug los koj yeej mus tsis tau, rau qhov tias koj niam thiab koj txiv nkawd txiav neb txoj kev hlub lawm ces tsis txhob mus, zoo tshaj qhov neb mus sib pom es neb yuav sib tso tsis tau. Kuv tus hluas nraug ntawd nws kuj teb rau kuv tus niam laus hais tias txawm li cas los nws yeej yuav tuaj kom pom kuv, yog hais tias nws tsis pom kuv ces nws yeej tsis nyob tau nram tsev thiab nws xum tuag zoo dua. No ces kuv tus niam laus hais tias txawm li cas los koj niam thiab koj txiv nkawd cem cem kuv tus noob tas zog li, koj yuav mus ua kom ib neb ib tug tuag kiag los? Kuv tus niam laus tseem cem li ntawd rau nws ces nws hais tias yeej tsis pub tuag li os, txawm tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub yuav los kuv yuav tau, kuv mam coj nws mus nyob ib qho chaw deb deb kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis txhob pom. Wb mus nyob ib qho chaw deb deb ces wb yeej tsis qhia lawv, lawv yeej tsis paub li os. No ces kuv tus niam laus tseem hais tias yog koj hais li koj ces yeej tsis yog li, txawm tias yog sib yuav tau txawm yuav mus nyob li koj xwb los yeej tsis zoo. Ces zoo tshaj es neb txhob mus sib ntsib, yog sib ntsib ces neb yeej sib tso tsis tau. Kuv tus niam laus tseem cem cem no rau nws ces nws hais tias hais li cas los kuv yeej mus ntsib kom tau nws nawb, rau qhov tias lub neej tiam no nws yog thawj tug hluas nkauj uas kuv hlub tshaj plaws, ces kuv yeej tsum mus ntsib kom tau nws xwb. Tus hluas nraug tseem teb li ntawd rau kuv tus niam laus ces ob hnub tom qab ntawd kuj pom nws tuaj pem peb zos pem kuv tus niam laus lawv thiab. Kuv tus niam laus thiab kuv tus txiv laus peb tseem mus dob nplej. Mus dob nplej ces tseem muaj dib muaj taub tej ntawd yom, rau qhov tias ua ib thaj teb cog taub thiab ib thaj teb dib xyaw nplej ntawd. Ces peb tseem mus dob dob ces hnub ntawd peb mus khee na, mus khee thaj nplej ntawd tag ces peb tseem rov qab los txog tsev yom. Tseem rov qab los tsev, nyuam qhuav los txog ntawm, yuav txog nram tsev xwb, cas tseem tsis pom kuv tus hluas nraug tuaj nyob nram tsev nrad nram rooj vag ntsia ntsia peb. Ces kuv tseem tias ua, niam laus, ua cas niag nrad zoo ib yam kuv niag hluas nraug na? Kuv tseem hais li ntawd rau kuv tus niam laus ces kuv tus niam laus hais tias, tej zaum deb deb no es nws tsis pom qab tuaj, nws yeej tsis tuaj, tej zaum yog leej twg xwb os. Kuv tus niam laus tseem teb ntawd rau kuv ces wb los txog nram hav zog no. Ua cas yeej yog tiag tiag lauj. Thaum no ces kuv yeej poob siab nthav tias ua cas kuv twb tuaj nyob lub neej kaj siab kom kuv tsis txhob nco qab nws, tab sis cas nws tseem rov qab tuaj thiab no ces thaum no ces ua kuv mob taub hau ntxiag xwb. Kuv xav tias sim neej no twb khiav khiav tias wb sib sib hlub los yuav tsis sib tau es txiav txim siab kom mus deb li deb tau kom txhob pom nws es thiaj tsis mob mob lub siab no na. Cas los txog ntawd tseem pom nws, nws tseem hais tias, koj mus dab tsi los cas koj khiav kuv tuaj es koj tsis qhia kuv li? No rau kuv ces kuv tseem teb nws tias, koj tuaj dab tsi no ntawm no es twb tsis tos txais koj lawm na, koj tuaj dab tsi ntawm no na? Kav tsij rov qab mus tsev na, ntawm koj thiab kuv tsis muaj dab tsi los, koj niam thiab koj txiv nkawd cem cem kuv es kuv thiaj tuaj nyob li no kom kuv txhob nco qab koj. Yog kuv pheej nyob nram tsev ces koj niam thiab koj txiv niaj hnub tuaj cem kuv tim tsev xwb ces ua rau kuv mob mob taub hau tas zog es kuv tsis xav hnov lo lus phem phem rau kuv. Txawm tias kuv txom txom nyem los kuv nyob kuv vaj kuv tsev, koj niam txhob tuaj cem cem kuv li ntawd. Es kuv yeej tsis zoo siab li thiab, kuv yeej tu tu siab hais tias koj niam thiab koj txiv yeej yog neeg muaj muaj ces kuv yeej paub hais tias nej yog neeg muaj, peb yog neeg pluag lawm ces peb yeej tu tu siab tas zog na. Vim hais tias koj niam thiab koj txiv nej yog neeg muaj, ho kuv niam thiab kuv txiv peb yog neeg txom nyem, ces ntshe wb yuav sib hlub tsis tau lawm os. Es koj ua ib siab rov qab mus tsev, kav tsij mus nrhiav tus koj niam thiab koj txiv lawv pom zoo es neb mam sib yuav mog. Ho nyob li ntawm kuv txawm hais tias yuav hlub koj nco koj npaum cas los ntshe yuav tsis tau koj lawm, ces kuv thiaj ua ib siab tsis nco koj, ua ib siab yuav mus kom deb li deb tau kom kuv tsis txhob hnov koj es kuv thiaj tsis mob mob siab rau koj na. Kuv yeej hais li ntawd rau kuv tus hluas nraug ces kuv tus hluas nraug tseem hais rau kuv hais tias, koj hais dab tsi li koj na? Txawm ciaj thiab tuag los kuv yuav hlub koj, koj mus txoj twg los kuv yuav mus nrog koj. Txawm hais tias kuv niam thiab kuv txiv tsis pub sib yuav los kuv mam li yuav koj es wb mus nyob deb li deb tau, wb mus nyob qhov chaw ntawd kom tib neeg tsis pom wb es kom wb thiaj tau nyob ua ke. Yog li no, kuv hlub koj lawm ces kuv yuav ua kom tau li kuv siab xav, kom ib hnub twg kuv niam thiaj li paub hais tias kuv hlub koj thiab kuv nco koj npaum cas es cov laus pheej yuav txiav ua dab tsi. Nws kuj tau hais li ntawd rau kuv, tab sis kuv yeej txiav txim siab hais tias lub neej tiam no tsis yog hais tias ua ib pliag xwb es yuav tag nrho yus ib sim neej. Lub neej tiam no yus los mus ua ib sim neej ces yuav ntev ntev tas zog ces ntshe yuav laj laj nyob sib ntsia, rau qhov tias yus yog tus lawv tsis nyiam lawm ces ntshe lawv yuav tsis hlub thiab lawv yuav tsis hwm yus nawb. Ces kuv thiaj txiav txim siab tias koj kav tsij mus tsev nawb, vim kuv yog ib tug neeg koj niam thiab koj txiv tsis nyiam es nkawd thiaj tuaj cem tau tes nki rau kuv. Lub neej zoo li no kuv tsis xav tau, vim hais tias mus ua luag tus nyab es luag tsis nyiam ces yus yeej laj laj mus ua lub neej nyob. Tus nyab luag twb nyiam nyiam kawg nkaus txog tom kawg twb tsis zoo. Ces koj kav tsij mus tsev os es txhob tuaj lawm na. Kuv kuj tau hais li ntawd rau nws ces nws kuj quaj kiag txhos caug thov kuv hais tias txawm yuav phem thiab yuav zoo los nws yeej yuav kuv xwb, yog tsis tau kuv ces nws yeej tsis rov qab mus tsev thiab nws xum tuag xwb. Ces kuv kuj hais rau nws tias txhob hais li koj, yog koj hais li koj ces kuv tsis nrog koj nyob no, rau qhov tias koj thiab kuv wb yav tag los wb yeej sib hlub mas kuv yeej hlub koj tshaj plaws li thiab, tab sis txij hnub koj niam koj txiv tuaj cem kuv taw tes nki ntawm kuv lub qhov muag ces kuv yeej tu siab nrho los rau koj hais tias koj yuav zoo thiab hlub kuv npaum twg los koj niam thiab koj txiv tsis hlub kuv thiab lawv tsis fwm kuv lawm ces luag tej zej zog yuav tsis hlub tsis fwm yus, lawv yuav hais tias Niag ntxhais no es tham tham lawv tus tub es lawv twb tsis niam hlub kiag los nws tseem tham tas zog. Luag tej yuav hais li no rau kuv ces yuav txaj txaj muag es kuv thiaj hais tias yog li no kuv xub txiav txim siab mus nyob kom deb deb kom luag tej tsis txhob pom. Es koj ua siab rov qab mus tsev mog, es ntawm kuv thiab koj es tsis txhob xav txog lawm os. Rau rau siab mus nrhiav tus koj niam nyiam thiab tus koj niam lawv hlub na. Nyob li ntawm kuv ces ua ib siab ntshe yuav tsis nco koj zuj zus lawm os. Txawm kuv yuav hlub koj npaum twg, nco koj npaum twg los yuav tsis tau koj lawm ces mam li muab sau ua ib zaj dab neeg hais rau koj hais tias nco koj los yuav tsis tau koj es ua ib siab puas chawj no los. Es kav tsij rov qab mus tsev na. Kuv kuj hais li ntawd rau nws ces nws kuj teb kuv hais tias sim neej no ua cas kuv ho muaj lub siab ua tau ib siab rau nws. Ntawm nws, nws twb tso tsis tau kuv tseg li es cas kuv ho tso tau nws tseg. Tab sis kuv yeej hais rau nws hais tias ntawm kuv tus kheej kuv yeej hlub nws kawg mas, tab sis ntawm nws tus kheej es nws hlub kuv los yog nws niam nws txiv twb tsis pom zoo es yeej yuav tsis tau na. Ho ntawm kuv tus kheej ces kuv niam thiab kuv txiv peb txom txom nyem ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tsis txwv li. Lawv yeej hais tias nyob ntawm yus sib nyiam xwb, tab sis ntawm nws tus kheej ces nws niam thiab nws txiv lawv txwv txwv tas zog ces kuv thiaj ua ib siab tuaj mus lawm. Ces koj rov qab mus tsev os, txij hnub no lawm tod rov qab mus tsev, yog hais tias koj hlub kuv tiag ces koj rov qab mus tsev, kuv mam li rov qab los. No ces tus hluas nraug kuj hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob dag es kom kuv kav tsij los tsev xwb. No ces kuv kuj ntxias ntxias kom nws mus tsev ces nws kuj rov qab mus txog nram tsev lawm thiab. Ces kuv tus niam laus tseem hais rau kuv hais tias, Noob Xauv, koj tseem tham tej tug Hmoob zoo no thiab, nws niam thiab nws txiv twb tsis pom zoo es koj tham dab tsi na? Txawm koj tham koj mus ua lub neej nrog nws los nws yeej tsis hlub koj. Nws niam nws txiv tsis hlub koj na, txawm nws hlub koj los nws niam nws txiv tsis hlub ces yus yeej tsis paub nyob. Kuv tus niam laus tseem hais li ntawd rau kuv ces kuv kuj hais tias, Niam laus, yog kawg mas kuv yeej paub li no es kuv thiaj tuaj nrog neb nyob pem no kom daws txoj kev nyuaj siab xwb os. Kuv kuj teb li ntawd rau kuv tus niam laus. Dhau ntawd tau ob hnub tom qab kuv kuj muaj phooj ywg nyob rau pem lawv zos lawm thiab. Kuv kuj mus muaj phooj ywg poj niam thiab phooj ywg txiv neej los kuj muaj, tab sis mas kuv yeej tsis tau xav tham kiag na. Nyob ntawm qhov hluas nraug ces lawv yeej tuaj tham kuv kawg, tab sis kuv tseem nyuaj nyuaj siab ces kuv twb tsis tau nrog lawv nyob li thiab. Ces dhau ob hnub ntawd tom qab ntawd kuv tus niam laus thiab kuv tus txiv laus thiab kuv tus phooj ywg poj niam yom, peb tseem mus khawb kuv tus niam laus cov qos ntoo coj los muag. Ib yam tias nyob rau toj siab ces ua qos ntoo muag xwb yom. Ces kuv tus muj thiab kuv tus niam laus peb mus ces kuv tus phooj ywg ntawd nws kuj muaj ob tug hluas nraug yom, lawv wb qab tuaj pem hav qos thiab. Nws kuj txawm tuaj nrog wb txuas lus me ntsis me ntsis pem thiab, nrog kuv tus niam laus thiab txiv laus peb sawv daws nyob ntawd yom. Ces nws kuj nrog wb txuas lus nrog dig thiab. Tus hluas nraug nws nyiam kuv no nws kuj loj siab ntshua dawb paug thiab yom. Ces kuv ntsia nws los kuv kuj nyiam nws thiab, ho nws ntsia kuv los nws kuj nyiam kuv thiab. Kuv twb xav hais tias kuv tus hluas nraug nyob rau nram tsev yog tus zoo nraug thiab loj siab tshaj nws lawm, tab sis cas kuv ntsib tus no ua cas tseem zoo nraug tshaj thiab cob xub tshaj kuv tus nyob nram tsev lawm thiab. Yog li thaum no kuv thiaj txiav txim siab hais tias txawm nyob nrad nws niam thiab nws txiv ces cem kuv tas zog ces xub txiav txim siab tham tej tug no es yus mus ua lub neej nrog yus tus hluas nraug thiab nrog yus tus hlub no es thiaj li luag niam luag txiv thiaj li nyiam yus es yus thiaj li tsis muaj kev nyuaj nyuaj siab ntxhov plawv. Yog li thaum no kuv kuj paub kuv tus hluas nraug no ua ntu zuj zus los mus lawm tiag. Kuv yeej xav hais tias sim neej no nws yog ib tug zoo ntawm kuv lawm thiab. Kuv kuj tau tso dag tso luag yam li kaj siab lug los lawm. Zoo yam li kuv tsis nco qab txog kuv tus hluas nraug nyob nram tsev lawm. Yog li muaj ib hnub kuv tus hluas nraug uas kuv tuaj ntsib nyob rau pem kuv tus niam laus lawm, nws kuj txawm tuaj hais rau kuv tus niam laus thiab kuv tus txiv laus hais tias, saib hnub no peb puas khoom es mus pauv zog ua teb nrog lawv. Ces kuv tus niam laus txawm tias, es nej mus ua teb, nej mus ntais pob kws los yog nej mus dob nplej, mus las nplej? Ces kuv tus hluas nraug ntawd nws txawm teb rau kuv tus niam laus hais tias, hnub no peb mus las nplej xwb os, mus las nplej hais koj tus noob xaum thiab peb sawv daws mus pauv zog es kuv mam li mus nrog nej no. Ces kuv kuj tau teb nws hais tias, mus tau kawg mas, ntshe nej tsis kam yuav peb xwb los, rau qhov tias ntshe peb yog neeg txom nyem thiab tsis txawj ua teb, ntshe nej tsis kam yuav peb no. Ces kuv tus hluas nraug ntawd txawm teb rau kuv hais tias, txhob hais li koj mas, yus yog ib tug neeg txom txom nyem los yeej muaj tus txom txom nyem phim yus thiab os. Txawm luag tej yus muaj muaj, luag tej saib tsis taus yus los yeej muaj ib tug saib taus yus mas. Es hnub no tsij npaj es mus nrog kuv ua teb mus las nplej ntawd tag kuv mam li mus pab koj tus niam laus nej. Hais li ntawd rau kuv ces kuv txawm teb rau nws hais tias, tau kawg mas, tsij npaj es tuaj peb mam mus. Kuv kuj tau teb zoo zoo rau kuv tus hluas nraug no thiab. Txij li hnub kuv tau ntsib kuv tus hluas nraug no los mus ua rau kuv tsis nco qab txog txhua yam, yav tag los nyob rau nram tsev. Vim hais tias tos tsis nco qab los vim yog nws niam thiab nws txiv tsis pom zoo wb sib tham lawm ces kuv thiaj txiav txim siab ua kom tau li lub siab es thiaj tsis raug lawv cem cem na. Txij li hnub kuv ntsib kuv tus hluas nraug no los mus ua rau kuv lub neej kaj siab thiab tsis tshua nyuaj siab lawm. Ces peb tseem mus dob nplej nrog nws niam thiab nws txiv lawv dob nplej. Mus dob dob nplej ces nws niam thiab nws txiv tseem hais rau kuv hais tias, me ntxhais, koj tuaj nyob pem peb lub zos no es koj puas xav nyob thiab, thiab puas xis nyob? Nws niam thiab nws txiv nkawd tseem teb hais li ntawd rau kuv. Ces kuv tseem teb rau nkawd hais tias, niam ntxawm, kuv xav nyob mas, yeej xav nyob kawg os, nyob lub neej toj siab no kuj xis nyob kawg. Nws niam thiab nws txiv nkawd tseem tso dag rau kuv hais tias, yog li ntawd es puas kam los ua peb tus nyab mas? Nws niam thiab nws txiv nkawd kuj tau tso dag li ntawd rau kuv, ces kuv kuj tau teb nws niam thiab nws txiv hais tias, tau kawg, ntshe peb phem phem thiab tsis zoo nkauj es ntshe nej tus tub tsis nyiam xwb os, nyob li ntawd kuv ces tau kawg mas. Kuv kuj tseem tso tso dag li no rau nws niam thiab nws txiv. Tab sis nyob li ntawd nws niam thiab nws txiv mas yeej nyiam kuv kawg na. Nws niam thiab nws txiv kuj nyiam kuv thiab. Lawv yim Hmoob no kuj txom nyem li peb thiab, kuj tsis yog tus muaj muaj, kuj tsis yog tus pluag pluag thiab, kuj yog neeg tha ma das ntawd xwb thiab. Ces nws kuj nyiam kuv thiab, ces kuv kuj xav tias nws tus tub los kuv yeej nyiam nws thiab. Ho nws tus tub ces yeej nyiam kuv na, nws tus tub ces nws yeej hais tias txij thaum es tau pom kuv thiab paub kuv los kuv yog nws thawj tug hluas nkauj uas tau hais lo lus zoo tshaj rau nws tus tub, rau kuv tus hluas nraug ntawd thiab, nws kuj hais li ntawd thiab. Ces kuv kuj zoo siab hais tias tej zaum yuav muaj tiag li ntawd thiab. Dhau ntawd tom qab ntawd kuv kuj tau mus nrog lawv dob nplej los tsev. Kaj ntug tag kis ntawd kuv kuj tau rov qab mus pog nram kuv niam thiab kuv txiv lawm. Ces kuv tus hluas nraug txawm tuaj xa kuv hais tias, es koj yuav mus tsev es koj mus tsawg hnub koj mam rov qab tuaj los yog koj tsis tuaj saib koj tus niam laus lawm no rau kuv ces kuv tseem hais rau nws hais tias, es kuv mus tej zaum qhov tuaj thiab qhov tsis tuaj no kuv kuj tsis paub thiab, rau qhov tias tsuas mus nrog cov laus tham saib lawv hais cas xwb, rau qhov tias tuaj nrog kuv tus niam laus nkawd nyob ces nkawd ho twb dob nplej ua ub ua no tag lawm ces kuv mus ob peb hnub es thaum twg nkawd muaj ub muaj no ua ces kuv mam rov qab tuaj. Kuv tseem teb li ntawd rau kuv tus hluas nraug ces nws kuj tau xa kuv mus tsev. Nws kuj hlub kuv kawg na, tus hluas nraug no wb sib tham tau kab hais ntawm qhov ib lub hlis lawm thiab. Ces kuv los mus tsev, kuv los mus tsev no ces nws yeej ntes ib tug qaib tua nti kuv su hais tias kuv yog ib tug neeg nws hlub thiab nws nco tshaj plaws. Thov kom kuv mus los kuv mus dawb mus zoo es kom kuv tsis txhob mus tham hluas nraug, es tsis ntev tom qab ntawd nws yuav tuaj coj kuv los ua nws tus poj niam. Ces kuv kuj tau hais rau nws tias, ab, yog tsis yuav tiag txhob dag dag, nej cov txiv neej dag dag peb mob mob siab rau nej, tsis xav mob siab ua zaum ob ntxiv lawm os. Kuv tseem hais li ntawd rau nws. Ces nws hais tias, au, yog li ntawd ua cas koj hais li koj es koj twb muaj ib tug hluas nraug lawm los? No kuv kuj teb rau nws tias, kuv kuj muaj ib tug hluas nraug lawm thiab mas, tab sis nws niam nws txiv tsis pom zoo yuav kuv es kuv twb tsis tham tus hluas nraug ntawd lawm. Txawm yog kuv ntshai ntshai tsam es lub neej zoo li no es kuv thiaj khiav tuaj nrog kuv tus niam laus nkawd nyob pem no es kuv thiaj li tsis rov qab mus tsev, vim yog ntshai ntshai tsam mus txog ces nws niam thiab nws txiv cem kuv, rau qhov tias kuv tus hluas nraug ntawd nws tso tsis tau kuv tseg, nws yeej niaj hnub tuaj xwb, tab sis nws tsis paub tias nws niam nws txiv cem kuv tas zog. Nws yeej paub mas, tab sis nws yeej ua tsis tau ib siab li na yom, ces nws yeej tuaj tas li xwb. Ces kuv thiaj li khiav tuaj nrog kuv tus niam laus nyob pem no. Txawm tias hnub no kuv yuav rov qab mus tsev los kuv yeej mus txog kuv yeej tsis tham nws li os. Txawm nws yuav tuaj los kuv yeej qhia kiag hais tias kuv muaj koj lawm es kom nws tsis txhob tuaj. Tuaj los yeej yuav tsis sib tau, kuv yeej mus txog kuv yeej hais li ntawd rau nws os los. Es koj nyob los koj ua lub siab loj, kuv mus los kuv yeej ua siab ncaj ncees rau koj na. Kuv kuj hais li ntawd rau kuv tus hluas nraug, ces kuv tus hluas nraug hais tias, kuv tus me neeg zoo, yog li ntawd koj mus lawm ces ua zoo saib nawb. Mus tsuag tsuag ob peb hnub es kuv mam li lawv qab tuaj saib koj. Ces kuv kuj teb rau kuv tus hluas nraug ntawd hais tias, ua li ntawd mas nyob ces saib xyuas koj tus kheej os. Nws kuj tias, aw. Ces thaum no kuv kuj tau los nram tsev lawm thiab kuv kuj los txog tsev. Los txog tsev ces yeej pom kuv tus hluas nraug rov qab tuaj na yom. Ib hais tias kuv tsis nyob los nws yeej tuaj saib peb lub vaj lub tsev kom tag kom nws zoo siab nws mam rov qab mus tsev lawm. Ces thaum no kuv rov qab los txog nws kuj tuaj hais lus zoo rau kuv tas zog. Ces kuv yeej tsis kam tham nws li ntawd na, nws txawm yuav tuaj hais zoo npaum cas los kuv yeej hais tias, txij hnub no los tod es koj thiab kuv tsis muaj dab tsi lawm los? Tsij mus nrhiav tus koj niam thiab koj txiv nkawd pom zoo, ho nyob li ntawm kuv ces kuv twb nrhiav tau tus hlub hlub kuv lawm es ntshe kuv yuav tsis tos koj lawm. Kuv yeej hais li ntawd rau nws ces nws chim chim rau kuv thiab nws quaj quaj rau kuv tas zog. Nws tias kuv yog nws thawj thawj tug hluas nkauj uas nws hlub tshaj plaws, tab sis txog hnub no ua cas kuv tseem ua tau ib siab tso tau nws tseg lawm tiag tiag. Nws kuj hais li ntawd rau kuv. Tab sis nyob li ntawm kuv tus kheej kuv kuj hlub nws thiab nyiam nws. Nws yeej yog ib tug hluas nraug zoo tshaj plaws rau ntawm kuv los mas, tab sis hnub no kuv thiaj txiav txim siab hais tias vim yog nws niam nws txiv tsis pom zoo ces kuv thiaj txiav txim siab tsis tham lawm na. Ces kuv tus hluas nraug wb sib paub ua ntej no, nws kuj tau hais tias txawm kuv yuav mus muaj tus zoo npaum li twg thiab zoo npaum li cas los nws yeej yuav ua siab ntev nyob tos kuv. Txawm kuv yuav muaj tus tshiab kuv ho mus yuav lwm tus lawm los nws yeej tsis yuav poj niam, nws yuav tos kuv xwb. Nws kuj tau hais li ntawd rau kuv. Tab sis nyob li ntawm kuv tus kheej ces kuv yeej hais rau nws tias yog hais tias kuv tau mus ua kuv lub neej lawm ces koj txawm yuav tos kuv npaum cas kuv yeej tsis rov qab los lawm na. Es kav tsij mus nrhiav tus koj hlub hlub thiab tus luag nyiam nyiam es luag thiaj xav pab koj. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv mam li mus nrhiav tus hlub hlub kuv, txawm hais tias nws tsis muaj, nws txom txom nyem xwb los tsuas yog nws ua lub siab dawb paug hlub kuv tiag tiag xwb os. Kuv kuj hais li ntawd rau nws tag ces nws kuj quaj, nws kuj tu tu siab, nws kuj hais rau kuv hais tias yog li ntawd txawm kuv mus ua lub neej los nws mam li tos kuv. Ces kuv tias txawm kuv mus ua lub neej lawm ces kuv yeej tsis tos koj thiab kuv yeej tsis nco qab hais tias muaj koj lawm na. Kuv yeej hais tus tu lus no rau nws, vim tias nws niam nws txiv cem cem ces yus yeej tu tu siab lawm na. Ces tsis ntev tom qab ntawd kuv tus hluas nraug uas kuv mus nrog kuv tus niam laus nyob, nws kuj tau tuaj txog ntawm peb tsev. Nws kuj tuaj txog ntawm peb tsev, nws kuj zoo nraug thiab hais lus zoo tshaj plaws rau kuv. Ces hnub ntawd wb kuj tau nyob hauv tsev, kuv niam thiab kuv txiv peb kuj tau nyob hauv tsev tag nrho. Ces kuv tus hluas nraug qub uas kuv xub xub tham ntawd nws kuj rov qab tuaj thiab. Nws tuaj thiab ces nws kuj ua qhov muag dub nciab hais tias, Tos koj tsis kam tham kuv los koj niam mus muaj tus hluas nraug zoo nraug thiab siab siab no es koj thiaj tsis kam tham kuv ne yom? Koj mas siab phem tshaj plaws li. Tab sis kuv hais rau koj hais tias, txawm koj yuav mus yuav nws lawm los kuv yeej nyob tos koj, pes tsawg xyoo los kuv yeej tos koj na. Kuv yeej tsis ua lub siab phem rau koj, kuv yuav nyob tos koj. Nws kuj tau hais li ntawd rau kuv, tab sis nyob ntawm kuv tus kheej ces kuv yeej hais rau nws tias, txawm koj yuav tos kuv npaum li twg los wb yeej tsis sib tau. Yog hais tias koj niam thiab koj txiv pom zoo ces wb yeej sib tau kawg, tab sis lawv tsis pom zoo ces koj txawm yuav ua npaum li twg los wb yuav tsis tau na. Es kav tsij ua ib siab mus es tsis txhob tuaj lawm. Kuv kuj tau hais li ntawd rau nws thiab ces nws chim chim tas zog ces kuv tus hluas nraug tseem hais rau kuv hais tias, kuv tus hluas nraug tuaj pem kuv tus niam laus tseem hais rau kuv hais tias, ua cas koj tus hluas nraug ntawd kuj zoo nraug thiab mas tab sis cas nws niam nws txiv yuav txiav ua luaj thiab. Hais li ntawd rau kuv ces kuv tseem hais tias, twb yog peb txom txom nyem es lawv saib tsis taus cov neeg txom nyem li os, es peb tsis muaj ces lawv cem cem tas zog. Nws niam thiab nws txiv yeej tuaj cem kiag kuv nyob rau tim peb lub tsev no hais tias ib tug ntxhais khaub khaub hlab khaub ncaws ntuag ntuag li kuv tsis muaj hnav, es yog tseem mus yuav nws thiab es kom lawv yuav ris tsho rau kuv hnav xwb no ces kom kuv tsis txhob tham tham no ces kuv thiaj tu siab nrho, kuv thiaj tsis tham nws ces kuv thiaj tuaj pem nej lub zos lawm tuaj nrog niam laus nkawd nyob. Tab sis ho tau ntsib koj lawm ces kuv kuj zoo zoo siab hais tias koj yog kuv ib tug hluas nraug uas zoo tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej lawm thiab kuv thiaj txiav txim siab kuv tsis tham kuv tus hluas nraug qub lawm na. Kuv tus hluas nraug kuj teb rau kuv tias, tsis ua li cas mas, cov neeg muaj yeej saib tsis tshua tau cov neeg txom nyem es txhob xav ntau ntau. Tsam no koj twb los paub kuv lawm ces wb mam li mus ua lub neej sib pab nrib nroos kom wb muaj xwm luag tej thiab os. Nws kuj tau teb li ntawd rau kuv ces ua rau kuv ho muaj lub zog me ntsis. Thiab thaum kuv los paub koj no, kuv yeej hlub koj thiab nyiam koj lawm. Ces kuv yeej xav tias sim neej no txawm lawv yuav cem kuv los kuv twb tsis tham nws lawm ces kuv ua ib siab es los hlub koj ib leeg xwb. Kuv yeej hais ntawd rau kuv tus hluas nraug ces kuv tus hluas nraug yeej hais rau kuv hais tias, koj txhob poob siab os, ib ob hnub no xwb ces kuv twb tuaj coj koj mus nrog kuv nyob os. Hais li ntawd tag rau kuv, kuv kuj tseem zoo siab tias ua li ntawd los tau kawg mas. Txhob dag kuv, tsam kuv muaj muaj siab tos tos koj es koj ho dag dag kuv thiab na. Kuv kuj tseem hais li ntawd rau nws, tab sis nws kuj yog ib tug neeg hais tiag tiag thiab kuj tsis dag. Dhau ntawd los mus nws kuj los mus hais nws niam thiab nws txiv pem tsev pem no, mus hais tej kwv tej tij. Lawv kuj tuaj coj kuv los nrog kuv tus hluas nraug nyob lawm thiab. Yog li thaum no kuv kuj zoo siab hais tias kuv kuj los tau lawv ib yim Hmoob uas zoo lawm, ces kuv kuj tsis nco qab txog kuv tus hluas nraug kuv xub paub ntawd, es nws niam thiab nws txiv cem cem kuv ntawd lawm. Txij hnub no lawm tod kuv yeej hais rau kuv tus hluas nraug hais tias kuv yuav sau siab zog los hlub koj lawm xwb es kom kuv tsis txhob hnov qab txhua yam dab tsi ntawm kuv tus kheej li. Kuv yeej hais li ntawd rau kuv tus hluas nraug uas kuv tus txiv na. Ces kuv tus txiv tseem hais tias, sim neej no kuv yuav hlub koj thiab yuav ua zoo rau koj kom pauj txoj kev es luag saib tsis taus koj es luag cem cem koj na. Nws kuj tau los hais li ntawd rau kuv, txhawb rau kuv lub zog uas kuv muaj zog zog tuaj lawm thiab. Yog li ntawd tom qab ntawd kuv tus txiv thiab kuv wb kuj tau mus saib kuv niam kuv txiv nyob puag nram peb lub zos. Ces kuv tus hluas nraug tseem tuaj saib kuv hais tias, ua cas kuv lub siab phem ua luaj es kuv tseem xyuas mus yuav txiv tseg nws lawm. Yog li ntawd, thov kom kuv mus ua lub neej zoo zoo, nws mam li nyob tos kuv. Kuv tus hluas nraug ntawd nws kuj hais li ntawd rau kuv ces kuv hais tias, koj tsis tham tau kuv los kuv twb mus muaj txiv muaj kuv lub neej lawm. kuv yuav tsis tos koj, kuv yuav tsis rov qab los rau koj lawm. Kuv kuj tau teb li ntawd rau kuv tus hluas nraug. Ces kuv tus hluas nraug tseem hais rau kuv hais tias, txawm koj mus yuav txiv lawm los kuv yuav nyob tos koj, txawm yuav tos pes tsawg xyoo los kuv yeej tos koj. Tsuas yog kuv tau pom koj lub ntsej muag luag ntxhi rau kuv xwb ces kuv yeej zoo siab. Txawm yuav tos pes tsawg lub niaj pes tsawg lub xyoo los tsuas yog kuv tau ntsib koj xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Nws kuj tau hais li ntawd rau kuv ces kuv hais tias, txhob hais li koj, kuv yog ib tug neeg muaj txiv lawm, kuv tsis xav kom koj tuaj hais tej teeb meem no rau kuv. Kuv xav kom koj hais zoo zoo kom kuv mus ua lub neej kom zoo zoo xwb. Kuv tsis xav kom koj hais tej lus tsis zoo rau kuv lawm na. Es ua siab mus tsev es tsis txhob tuaj lawm na. Kuv kuj hais li ntawd rau nws ces nws kuj tu tu siab quaj quaj tas zog ces nws hais tias, nws twb quaj quaj thaum kuv mus yuav txiv ntawd, nws quaj quaj tau ib hnub ib hmo ntawd ua rau nws ib ce caum yaum tag. Yog hais tias nws ib tug phooj ywg tsis pom nws ces ntshe nws twb tuag lawm. Nws yeej hais li ntawd rau kuv ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, wb ua nkauj ua nraug wb yeej sib hlub tshaj plaws li, tab sis vim yog niam txiv txiav wb txoj kev hlub lawm ces hnub no kuv thiaj li ua ib siab mus ua kuv lub neej lawm es koj kav tsij mus ua koj lub neej es tsis txhob sib tos lawm mog. Kuv thiaj hais li ntawd rau nws ces nws thiaj ua ib siab mus tsev. Nws hais tias nws yuav tsis yuav poj niam, nws yuav tos kuv xwb. Nws yeej hais ntawd rau kuv ces kuv thiaj tias, txawm koj yuav tos kuv los kuv yeej tsis rov los na, es cas koj yuav tsis paub li na, hais npaum cas los koj tsis nkag siab li. Kuv thiaj hais ntawd rau nws ces kuv tus txiv tseem hais rau kuv hais tias, kav liam mas, nws yuav hais li ntawd los kav liam os, txhob nrog nws txuas txuas lus es mus ub mus hauv tsev os. No rau kuv ces kuv tseem hais tias, aw, ua li ntawd mas koj txiv, mus los mas. Li ntawd ces nws kuj rov qab mus tsev lawm. Tsis ntev tom qab ntawd kuv thiab kuv tus txiv wb rov qab los pem tsev, los txog pem tsev, wb kuj mus ua ib thaj teb dib uas coj los muag, vim hais tias yus lub neej txom txom nyem ces yus tsis paub khwv dab tsi li na. Wb thiaj mus ua luaj ib thaj teb dib, cog dib tej los mus muag. Thaum no kuv kuj tsis nco qab txhua yam yav tag los lawm thiab, kuv kuj tau kuv tus txiv pab pab kuv thiab hlub hlub kuv lawm, ces kuv yeej tsis nco qab txhua yam li lawm. Tab sis nyob li ntawm kuv tus qub hluas nraug uas nws tseem nco nco kuv tas zog, nws tseem nug nug kuv moo tas zog na. Ces kuv tus hluas nraug ntawd nws tseem tuaj hais rau kuv tus niam laus hais tias, txawm kuv mus yuav txiv los yuav ntev npaum twg los nws yeej tos kuv. Nws tseem hais ntawd rau kuv tus niam laus, kuv tus niam laus kuj teb hais tias, tsam no kuv tus noob xaum twb mus muaj neej tag es koj tseem tuaj hais dab tsi li koj, lawv yeej tsis rov qab los ib zaug li lawm os. Kuv tus niam laus tseem teb li ntawd. Dhau ntawd tom qab ntawd kuv los tau kuv tus txiv no, kuv kuj los muaj me tub me nyuam tag lawm thiab, kuv kuj muaj plaub tug me nyuam lawm na. Ces nws kuj hais tias nws yeej tsis yuav poj niam li na, kuv tus hluas nraug ntawd na yom, nws hais tias nws tsis yuav poj niam li. Tab sis kuv twb los muaj plaub tug me nyuam lawm na, nws hais tias nws tsis yuav poj niam li, nws tseem tos kuv thiab no ces nws txawm yuav tos npaum cas los kuv tsis rov qab lawm. Thib no nws tos tau 10 lub xyoo nkaus, kuv kuj los muaj tub muaj ki puv tsev tag. Txhua yam dab tsi yav tag los kuv yeej tsis nco qab li, tab sis nws kuj tseem tos rawv kuv. Ces kuv yeej ua tau ib siab los mus, kuv yeej tsis hnov qab txhua yam yav tag dhau los li lawm. Nws kuj tos tos kuv tau 10 lub xyoo uas kuv lub neej zoo lawm tiag tiag, zoo lawm zuj zus, kuv tus txiv los hlub hlub kuv tas zog lawm. Ces thaum no nws thiaj tias ntshe kuv tsis los lawm tiag tiag, ces nws thiaj ua ib siab tu siab nrho rau kuv, nws thiaj li mam mus yuav poj niam lawm xwb. Wb zaj leej neeg nws kuj muaj los xaus li no lawm xwb. Thov ua tsaug rau tus muab coj los tshaj tawm pub rau peb txhua leej txhua tus tau mloog. Txawm hais tias kuv los piav zaj leej neeg ntawm no tsis ntxaws thiab tsis zoo los thov nej zam lub txim pub rau kuv ua tus piav thiab. Kuv thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg sawv daws uas tseem muaj lub sij hawm los nrog kuv mloog zaj leej neeg ntawm no thiab. Thov ua tsaug ntau ntau.